Karbeng long de lake progresar kebra pokebra ese nengkan paigunia ceklo ni pai kresoksi arni ilitu majila cilonglo. Karbeng long lake nihang ni rep angbong ki banai lapen ki tenai ajilalo. Lase nengkan progresar kebra pokebra ese nengkan pen talon bom wang bom si pining an ke nengkan troksi kebra ki thom an ilitum talon pon long lo. Pining lake nihang ni rep along ke du inglong aso tum an apanta papon lo. Lason si nihang ni rep along kep 6 schedule district du. Lason si ajilatin pen kewang atum sitame nang cepate dun lo. Pini lake nengkan troksi kep ragit hom Karbeng long de katalon along adap por painer kep apor pen det alamaing thor pon lo. Dr. Tiliram Ronghang, CM Karbeng long Autonomous Council, Dipu Taralang Solong, Lapen, Porpai Nerkep Ra Chitim, Adapapor, Karlitang, Samson Singing Ti, Lapen, Akaprek Kite Kiding Atumapan An, Sitame Chikumu Ponlo. Nason si, Ningkan Troxikep Ra Kithom Karbeng long de Katalona long, Nong e Sitame Pajer pon iglo nong e kelong dun atum amen lake lapuhelo joymoti bepi karing tirang pi atum kelong dun lake handri hanjeng anong e si long pon lo finalist ing tipi ke Serdihun Handloom Heritage pu anong e si long pon lo Merina Krupi ke Bravery pu anong e si long pon lo lase non adun thu lake kaprek adim pen kewang atumapan cingki cithan alam the le arjupon senang nilimen ke rubizoning ti nilige borfor sacheng kontensi pense ke bang nili rong ke lang parpan nili da ke bang ke la Karbeng long di aso an kan bang ta talon pon alon dojot ke thegen long si pini arni an ke nadak kelang dunji pupen kelak kilang mesen ke theglong si ningje parong dun pate aprang apaman pen nang li non kapamanan ko ana difference do nang tum kon nge prek do nang li tum andi ma ni ke theglong ateng pate aprang pen pining si sap lang me meche na pason si ni le bang je thegam long aprang ke lan sanon bang ko mithu chat long sin ni bang ke thegam long nili men bang ke sonsing dera nili hamren pen se bang ini nili ladak ke bang dak ilitum Karbeng long amahang ke thegarani lo sorry lesson nili pindak lo so mai lo na sitong Kardom nilimen joy syncro nili hamren pensike bang penenon claim bom socheng BDC chairman sipini la bang so dak ala kahai lo sake bang ablang ke ilitum Karbeng long de ningkan ko alone talon bom bang bom sipini sitame la so ni thom pharman ka talon along na chetong donje phansi ke bang la sinon dak ke thek long bang ke khai so tum kaching room along alon do jot kaching room ke thek long bang ke ilitum Karbeng long ka charia ke thek ding dum phan ning sam Kadam nili hamren masih bang lo ni tum socheng misi constituency pe nili non ke claim bom ke hamren municipal board lo ward commissioner pini na so mai long na jitong non bage electum 1951 ni kan itum emethang long ri pde to pan panong pon lo la so teng masi electum pini lo eto methang long ri ke chilong ani so katalon long na chitong ni phan se wang lo pini la so katalon long bang pe ning kan wang pen prek mon cha son si thek mon lo athema dak tribal atuma council district council ke doan la so cultural exchange seda make up paman pon bangelitum ake ja ke thek ding no manda choro nai alang litum ke damtang piningan ke 73rd ne pine ke pleng lo sita mela son bang avelang la si pining e asap prek mon cha son si thek mon long lo Kadam pinilimen chikarum par Niligawang Central Pen, Bruni Constituency Pen, Sierra Pinada, Nice Tongue, 7/3 Karbeng long day along, Missen Ninkarang Parpik Law. tapi ni ada litum Karbeng long district kelong ceng pen la masuk katalon long nitum rong rupan ke bang la masuk nitum rong nilimen nilirong make tirkim lo pen rong terkim lo penjelaman ke ramsuran sel
lasi nitum ningarong hektik dap sewa program talon mah lasi lasona thak eliprang ansame lan se katalop se thagi apa an se elitum karbiang long ara kacing thu thai pan same nitum han same an se lasolong se kirap chitun thi posi ning thelo Kardom nilimen ke maluti terot pi nili hawaipur jiribasa karbiarong pen pinilada karbiang long de ke talon along chitong dun long apot nilining sampi khangjang lo lapan ilitum karbiang long alu kaching thur lakhaun ipin pen nilining aklong pen alang li CM sar phanta akero pipon lo han pente la pini karbiang long de ke talon pon la meipu alang litum kado ko be phanta nilihin pen suri surya kardo pipa jeriklo nililam theke lanchor ningarong pikhang janglo lakhauni pillo ningkaro kardo nilimen ke onima kiling pi nili ke socheng thanta constituency pensikeva kache rong pipi baido homosti pensikeva la pen ke nili rong ke anjok pania hawar kai pani suren terona rong pensikeva lasi nili non ladak nili tum anjok pani hawar pen ke bangke nili tum ladak karbiang long de laso ke talon along se non ningkan trok sir ke pra ke thom laso karbiang long de ke talon long se nili tum nang ke chetong dut lasi non ladak na chetong dun pen man ning rong pik lo lasi non ladak ko pen langdam lo pulo tangte ili tum karbiang long long ta penak an kaching thur ge do lo cheprek pik an lo lasi kelang alira cham chita me do pik lo la pen ke munir tum kaching ki ke chethan ke do ke thak ke dam ki ju la ha long chita me non bang ke chilang dam me o son si deik lo lasi nilihin pen ke lanik chalo kardo pini ladak dipu ke bang lapen ke 1951 aning kan pen je autonomous district nang kelong pen ajoy ni pini lan arat nang kachi tong pen nining karong ke pirthelong na hokta velo nili bang socheng constituency pen nilimen joy singan se lapen ke pini son thot munit nang kachi tong pen ning karong pan kachi tong thekapot suri surya kardom pilo lapen ansu se la sohut munitatum chitong dun thu unalang businige ningarong lo kardom nilimen ke dolointi nile korkanti homosti pensegewang nilhem mangke langlokso se pini labangso karbiang long de ke talon 73 ang deng labangso nang edun ke nile ningrong piklo ate peneng pen anile ning kan hinilo labangso program nang edun long me chuneng pen pote ko peneng amang lang mechat lobsong su thek long lo se nilhen don mangke ningrong piklo ate ke dam tang pinang ananing kan pen pangbadam lo putang te non mangkeli ke prekdam thep piklo ba sekirlap piklo se labang so sai ke japon thek labang keli tum churu nang chi le tum la Karbenglong Autonomous Council ACM Dr. Tuliram Longhang lapen tim Karbenglong alang le tum ke japon thek aposi lapson le tum Karbenglong aparman lapan project manga thek dam long pasenil hin pen mathada neliman ke holinaing tipi neliwang ke amri homosti pen penendak nil ringkewang ke isi dak Karbiang long develop lo dat amri hin benta pina lapu kithe kiding tumpen kirap dat kilong je farman nasional tum ta nang sipiduk dun lo hilobing pen pista lansat lo pini ling karangorani 73 Karbiang long de arani lo lasila sorani nilin pen ningarong pik lo si alang li ke Japon Dr. Tuliram Longhang Karbiang long CM lang li fan choro return an partame man penge do rayuti so ke hai alang kan council chairman lapen Karbi Culture Society amai phu Chandra Singh Kro lapen kaprek asong amai phu tum dak kachera bechitu dun kurwang thu an so se Karbiang long aba phang phon je phan pura lasan kabor itip ke choro return elo lasi nilhin penta ningarong piglo north east isi amai ki bi pon ke konsel tum karjap thip mateli tum Dr. Tuliram karjap thip pen ke claim ke dam pon apot alang phan kurwang thu an so se phrang ke claim e padam pon meje phan lasi ili tum da khai kang thim
la elitum akhaita hakko pen non puan do thip do klong jutang jubat elam elun anstame ingchok klong ilita sukar bi ilita khai khang tim lasi anso se elitum ta arna mehir jume pen anso se si paprang dunji somendara dang anso se si kengkam chior dunji pu arna mehir jume hang si mate ning thi si pini nilistame kaddo kawe pini da chittom an abang fu bang phi afanstame kurbang thu arna mehir jume pajirlo nililmen lona sing teron kardom pini nilidak 17 November Karbiang Long Day 2024 ani ladak tara langso seltalin auditorium horo long bang Karbiang Long Day talon long ningarong wiklo pini aku pen non an pangbardang berarti pini son ke litum an to se pat the o nang helang mate ningarong pik an lo lasi nili men ke mina tarang pi nile korkanti amosti ben segba nili men ke bajong ingti nili irrigation department along si SDO mate AEE Bolokom Maji subdivision along si nili Khibom lapen pining le thotta anengkan bangason la Karbiang Long Day piningan ke therok sikepra ke thom ang dengan lo si lasu ajai megalong nang chetong dun pen nili jungjung ning arong piklo lan chotakali nili tum a department penta kupisi la bangso ining charong ani nili tum a department pen paklang dun thegima puta nili jungjung pen tachi pasai ne ason nang nili tum exhibition along dam pulote irrigation department along dam pulote haladak ilitum ajutang jobat kupima pen sai ka chutiki hut kupima kenang sot kupi apor hut kupi kitiki nanggima lahai nili haladak exhibition along paklang dunlo nili jungjung sikasema apen ilitum karbiatum ke haku benda pham ka chutot Buru kacurip, buru kacudu, lahai dak klem lah se haladak hidi along dan nilip kepaklang dolo nang litung da dam pulo te thek eklong ji lanco takali ilitum irrigation pen ali kecu endu nang ji abang ilitum akhai atuma bang ingar igolang ilitum ke saikatiki datiki du nang ji put anse ilitum ke mathai jot bang tiki hur pot ilitum tiki dunang ji buan chot setame ilitum kemang dam nang ye bangke nengkan isia long la bangso hidile thoda long batai ko anklem unma la multi cropping farming pula so bang ilitum adi pinang ji mate chali dunang ji la si pini nengkaronga ni la an si nang litum phanang chuning rik chalo kardom nili Singason constituency nili rongke rongnogor nilimen ke babuteron nili tumke bang ke dui gue 30 above ni tum participant bang hai participant 30 above participant bang lo ni tum da Karbiang Long di ni tum alira tamnang pidunji pasi ni tum ke bang lada lapen nili tum kaching hon bolsa CM Dr. Tuluram Rohang aku MP sar lahai tum kado kabe council tim Karbiang Long phan kaching hon se nili tum ladakan ke bang lasi nili nang tum phan choroi lo karno nili men khonsing ti nili rong ke tokha di West Karbiang Long penindak labang somai long itong pen nili samet pening rong pik lo afema la son amai pening pen betai ni lo Karbiang Long di katalon labang somai long itong lo pening bang cukidam tang pen non nili itong pen ining rong bang helo je kedam tang ilitum nong silang dam pulong de ilitum Karbiang Long atto kon lo labang so kucing tur bang ilitum thelong le tanon ki bom labang so sarkar bang ilitum fan atto kon no ta penan kucing tur bar sa bang ilitum tek panong lo jasamet nili pong tu mangke pini ada kedam ke bang abar sai panon
nili tum Karbiang Long aprang bang ke penan kasik sakdos tan non bang nili mena rong pen dak tokhati penon haipur ke waifan aprang bang ke nili tum ghanta troksinar ke nang koksan non ke ghanta hini penang lerok labang ki tum kidu kidam jitul tuar misan jani polo pen parataru jitu su kecilang farman se kecilang farman jasemet ilitum non dak ilitum ningrong me ilitum Karbiang Long arlosi medical college ilitum teglong lo dak penaan mun itum kisu akijo pen kecilang long awar sa ilitum teglong lo lapen kacar li phan tunda high level kacar li somar tuman pesami tunda university do pen penana somar tum dak ilitum kidugo somar tum lo kacar li don awar sa ilitum teglong lo lapen part ilitum dak Karbiang Long atono labang so non cari kikibam labang so sarkar long pedang an awar sai ilitum long dono rong rop pesamil tum tek donong lo jasemet bang ilitum pinang pedamang pote reson card mukhasta atokono adon tinsta dog ahem atum fan ilitum reson card ay model tum ke joy pen pilong lo orunda scheme mukhata ilitum pilong lo dasono sia asono son scheme ilitum tek long lo lasi non eprang pini ben non eprang non ke wang anu se puthot iltum lamong so kemang kapechuni fansi nili non pinindak labong so ahong klan pen ilitum Karbiang Long arat apana kasiri pon akithia ding tuman chuning tung helo je ilitum kemang bang mo non eprang kapachogi fansi alin tupani li himben sursuri kardong pajir paneglo oh kardong nilimen ke durmika bepi itum sore hajar men sikibang dak diputalang soan dak lang rapi itum ninia rong piglo munita konana na sone bang lo dun kam sabelang dun bomo non ke junitum adim dak me sole dak lasi ni bang me pina pini farsan dak kibang sudah me pini kibang pe ta nia rong pig adim dang me pigan ancaro nenal pen ke kardong nilimen klingson be detum rong karbi hamren ben sikibang benil dak ingdeng troksika berap ke thom Karbiang Long de katalon bangso nangacet tong tun pen dak nangkel ben dak program clearance pen ke cenglok atau wege lang me pen ning rong pik Allah nangacet tong tun pen pini nili dak wang ning rong pik la pen nili wang ke phuluni pen masi Karbiang Long de pu karjlong pen ning rong pen nili nangdun lo la pen pini an doni tum nangidun hadi pen pujir potadok kardom nilimen rajas be lapen nili phuluni bithepi hanserong ben sigwa nasi nili Karbiang Long de pu pinya tarik chinidun pen nili jirpotum ben cibir talo lapen nangdun lo la taralang so sertalin audiotrom hol mana Karbiang Long de biji pua arjlong sinili nang ladak anang pali dun lo lapen nili nuwet kali jirpotum pen sinang dun lapen pinan do hadak panang dun tadi amnin bang koi ne doji nang dun nil tum pen tadi group pen nasi lason Karbiang Long de kibi pon ke ningarong pik lo lapen tum sar tuliram long hang aphanta choro nili tum ta senilam the panch patan kong kardom nili men birong kritera nili hawraghat pen sikewang pen nili tum hawraghat pen kewang do pen ando bang thokep ne bang phi do pen laso kewang nang dun alam the bang ke son lo nili dak Karbiang de talon pu so karjulong pen nili tum ning karong pen si nak da alang tarlang solong along klamong saminang palidun pen tum churu poning je Karbiang Long Autonomous Council CM EM pen chenglok la pen pan Karbiang Long phan paching thur pon thek pot la se nili hin pen taning arong la pen ning samo la pen pan so se aku aprang pondun phansi aprang pondun unte pula se nili nin pen matha tor tuliram rong hangsar phan pan so se si chap chitu dunang ko alang nilong tame la se niliam the pan wala Kopia pose pini Karbiang Long de katalon ma laso porque mo bang ke tum chini nanji tuning beneno ke cengsi Karbiang Long de mate Karbiang Long arani katalon nilida penara bang buang fitum ban budi sore and pen
dak abarin chairman Dr. Dhorong Singh Tero na kahit pen chenglok abari MP Biren Singh dia kahit pen chenglok abari MP Dr. Joy Tero pen chenglok bina na bang kubang pietong family arju hol jele tum district council kikim cheng hol komentulo jele tum ke district kikim cheng kelongar ni komentulo ile tum ke council laso kachari chengar ni bangla ke 23 June 1952 Nilimen ke Rubika Hansipi nili bahoni adorso bokolia pensinili ke bang nili langkel consistency pen nili hirong ke duinong balian nili pini ladak kewang ke lalo nili tungla Karbiang Long de ke palon laso aputak sinili tungbang lo nini ngarong pik lo ladak ason alam nangar judun long lo na sinili tung anso sa kewang dia ningkan samila sonang cetong lun polang perpen nili tungbang paro isira bang ngkoy bang iglong nili tum na sinili tum ke dak nini ngarong pik lo tara langso lapan adim kimi penang cetong lun long pot Nili bias Karbiang Long kerani pensiwe tanong ke dak difusido mat pinila ni Karbiang Long de po den hini katalon nili nang chini dun kang tum ke lang dun kang ni ngarong lo tek long long ne hakoko alam ki phor la tum alang li tum ki than la alam chini dun do Karbiang Long de ko pe phan ma puka chini kang tum si lang dun ni ngarong pe nili choro lo alang li CM tuli Dr. Tuliram Thanta alang li ana angdeng asa ke klem pot si rata tum thanta chungning ri lo lang so se mane nang cheto dun te puna non mane in Taiwan si do he Karbiang Long de mane among kom he klang la si an nang chelang dun nang cheto dun si ke mi ji chungning ri Kardom nilimen ke haberam ingti nile homosti pen pulotang ke korkanti homosti pen lo kanon mat ke do ke deposito bom la pen Karbiang Long de ke ni minang dun long lo Guwahati da dun long lo anpar ke da Karbiang Long nang ke bicheng pen chuneng ke dam tang long ni la pen non thak dun long lo la minang ke dun long ta akapre ke lo mina jutang jubat ke kan kiluna se kai kita paklang don long velo pening de thata santak thak lo jo chuneng dala son lo pening de thata santak thak lo lai pen langdang blote menang ke cheprek ke dolo aprang pen non an ke menang ke cheprek ke dolo non sapso ke chingthut ponchelo ason si thek dam long lo ke kan kilun punon ke do ke dam punon ta sapso aprang pen chiso ke chingthut dolo sinili hin pen ta thek dam lo Kadom nilimen kang berat tokbi nilirong plim plam men tokbi rong delai nili Karbiang Long di katalona puthak nilihin pen masap so ningkang sam alam thi ka sepak lain la poson helo ni disita me Karbiang Long di ke non pen batai pribak dolo ke dunlong sita pining bang asap so prekcet kecengsi nili Guwahati rong sopi long si kecengsi angdeng dunlong lo lapso pentu dong kamu long sitami Karbiang Long di talon pon lo la pentu chuning ke dam tangan ingkan lake long nit batchena klam long si Karbiang Long di talon pon lo la pentu pining le thot tami tar langsu Karbi people ho aklamalong sertalin ahem tu narlosi Karbiang Long di talon pon lo la pen labangsu along isi ningkang sam mate ningkarong mimi alam thege la poson helo kaprek akhai mate kaprek along ri along kedu inglong aso akhai atom phan stami kehang mate kapang rumpon kepadosi lebangsu Karbiang Long di katalona long alang letum ajutang jubat setami kepak langpon padolo lasi lahai hui pensi asap so kaceprek bati akelang me ba alir alon
du pusi nili mathadam lo asala pan pensi nili lam thi ington ko lo kardom nili manager song timung nili Assam University Difu campus long ajel secretary lo mari hada kongchun bang lo pini 73rd Karbeng Long de la bangso Karbeng Long de long nili semen ngachi tong long nili ding charong pik athe pini an bangke 73rd ke chok lo la bangso ke chok long bangke pini nining karong noi bangke la pulo kaprek autonomous council benda ke bang do pik halat tum ke bang pen dak pini cultural exchange ame thang ju bat pini dak chipak lang de kang lo itu bang bong isi unity do nang ji pu itu make hai Dr. Tulam Rohang CM anali kabor ipen kaprek autonomous council benda bang lo la so ke bang long pen si pini dak isi unity in diversity di ma dak kaprek khai tum noi bang lo la pen ning charong pik la pen isi ning charong nai bang ke la pulo pini la bangso dak la sertelin auditorium bangso auditorium long kan lita pini pen patah ini belang ke bang long bangso ke bang long bai daning ching sampik athe dak la sona auditorium ke Karbeng long ke wan theke lage langli ake hai Dr. Tulam Rohang CM maname churo bek nang ji churo lo nang le tum kadok we heluwing pen nang ji dun la pen aliralon ke pidun tek apot kardom